送で毎週木曜日お届けしてます。尾根健翔です。さあ、いよいよ私もみんなも待っていた、会場のみんなも、そしてテレビの前のみんなも待ってたと思います。今日のゲスト盛大に迎えてあげていただきたいと思います。カーブのお二人です。どうぞ。さあ、早速来ていただきましたけども、トニーさんとティンさんなんですけども、それじゃまずとりあえず自己紹介から簡単にね。アンナさん、よろしくお願いします。 Hello, I'm Tony. Hello, I'm Dean. Hello. みんな、その辺のね、何か言ったら必ずこれだから、やはりね、日本人はみんなフレンドリーだから。さあ、早速ですけどね、こういうオープンエアのスタジオにですね、お招きしてしまいましたけども、まずですね、最初に聞いてみたいことがありますけども、まずメンバーというか、今日お二人でいらっしゃいましたけど、お二人の出会い、そしてですね、バンド結成のいきさつということですね。月並みですけども、伺いましょう。はい。So first of all, we'd like to know how you met each other and how you got together and how you actually formed the band. Well, we met about 8 years ago, and then we formed this first band called State of Play, and then we split that up, and then we formed Curve about 2 years ago, and we met backstage at a gig for Eurythmics. In the Hammersmith Odeon in London.実際、まあ、前から知り合いで8年前に別のバンドをやってたんですけど、カーブは2年前に結成して、出会いっていうのは実はユリズミクスのコンサートを見に行って、その楽屋でデイブ・スチュワートに紹介された。ではもともと2人は知り合いだったところ、まあ、バンドを始めるきっかけになったのはそのユリズミクスの楽屋で会って再会して、それから意気投合したという形でしょうかね。そうです ね、はい。まあ、非常にね、昔からのお友達ということは、まあ、ライナーノーツかなんかをね、読んでいただければ大体その、ね、皆さんもご存知だと思いますけども、さて、今度は、ミキサーとしてですね、アルバムにクレジットされている、まあ、彼女たちだけじゃないですけども、今イギリスではですね、非常に注目の、まあ、アーティストとも言ってもいいアラン・モールダー、彼についてね、ちょっと伺ってみたいと思います。 So, he'd like to know about the producer and also your very good friend Alan Moulder. Could you tell us a little bit about the relationship between? Well, we've got a very close relationship with him, and it's a very respectful one. And also I have a personal relationship with him as well. And we just really love working with him. He knows exactly how to mix our records, how we want them to sound, and we kind of lead him to it, and he just does it. He has the same pictures in his head that we do. It's easy to work with him. 彼はまあすごくバンド同士の友人で、はい、前から知り合いなんですけど、まあ、私は個人的にお付き合いがあるんですけど、ミキサーとしては非常に私たちのサウンドを深く理解してくれてて、まあ、彼に言えばすぐに一心伝心的な感じで。以上でもみんなお友達で固めてますね、そういうことはね。こうやって気心の知れた人と仕事してる。じゃあ、アランとはこれからも仕事を続けていくんでしょうかね。So do you plan to work with Alan in the future as well? I think we mostly plan to work with him for as long as we can see into the future. But you know, you never really know. Maybe on the next album we might want to go with, you know, somebody who makes heavy metal records. You know, Rick Rubin or something. You never know. We don't really restrict ourselves like that until it gets to the point, but I presume we'll work with them for a long time. まあ今のところそういう予定なんですけども、ないみたいですね。ひょっとしたら、まあ、何かの間違いでヘビーメタのプロデューサーにお願いするかもしれないし、ね、自分たちの、まあ、理解者としては今一番ふさわしいと。まあ、今後の予定は分からないけれども、でもしかし、お友達ではあるというね、アランさんのことなんですけどもね。まあ、でもこれからもヘビーメタルのプロデューサーと起用するなんてね、結構まあ冗談かどうか分かりませんけど、本人でも笑いながらおっしゃってましたけどね。さて、続いていきましょうか。今はですね、唐突なんですけども、どんなことを、音楽的なことを含めてですけどもね、まあ、もちろん好きなことをおやりになってると思うんですけども、音楽的に、それから個人的に、まあ、目標というか何か、自分のやってみたいこと、どんなことをやってみたい。So, of course you're doing what you're most interested at the moment, which is your music. But apart from your music, he'd like to know, is there anything that you're particularly interested in or would like to take part in the near future?
I'm very interested in my children. But you know, we work so hard doing this thing with her. We, you know, we can't really not do anything else for quite a while, I don't think. I mean, we've done a bit. We've kind of thought about doing film music because the kind of music that we do is quite atmospheric and could lend itself to, you know, being in films. But something later. まあ今のところは僕はあの子供が2人いらっしゃるんで、あの僕は子供がすごく好きで、それに今まああの打ち込んでいるということなんですけど、まあ今すごく忙しいからね、なかなかお子さんとじっくり対面してる時間がないかもしれませんけどね。ただあのこれからあの彼女の方は映画音楽とかすごく興味があるので、もしかしたらあの映画音楽とかやれたらいいなとは思ってますけど、はい。まあ、非常にあのプライベートなことと、それから、ね、仕事の面と両方、お二人でお答えいただいたんですけども、さて、ここでですね、この今日はですね、お客さんがこんだけたくさん、ね、いつの間にかまた増えてしまったんですけども、ぜひですね、聞いてみたいという方がですねいらっしゃったので、ちょっとじゃあファンの代表として、質問をですねある方は、あ、すでに、選び抜いてありますね。さあ、それじゃあ彼女お名前と、それから質問をお願いします。川村ゆかりです。あ、川村ゆかりです。はい、川村さん、ありきたりの質問なんですけど、今気に入ってるなんかグループとかありますか？あ、今気に入ってるアーティストとかグループとか、そういったものを聞いてみたい。はい。 Her name is Yukari. She's a fan of the band. She'd like to know、are there any bands, other bands that you're particularly interested in at the momentYeah, there's lots of bands. I think the most kind of current band that we've been listening to, you know, quite a lot, I would say, is most of the Ministry, The Orb. And Spiritualized、yeah. as well. あの、今のところは Ministry とか Orb とか Spiritualized バンドが好きです。Ministry とか Orb とか、ね、そういう、はい。ということだったんですけども、いいですか、河村さん。はい。そういうことなんです。ミニストリー、そういえばね、来日中心だったと思ったらね、また来んだよ、単独で嫌になっちゃったということで、あ、これちょっと関係なかったすいませんね。さあ、それじゃあ曲へ行けということで、曲へ行きましょうかね。じゃあこれちょっと前のカーブの作品なんですけども、まだこの番組で確かオンエアしてなかったということなんで、ご紹介しましょう。カーブで Coast is Clear。そういうことで今日はですね、カーブのね、お二人をお招きして、こうやってお届けしますけども、もうだいぶですね、お二人ともだいぶあの緊張がほぐれたらしくて、ずっとあのね、お話なんかもしてましたけども、さて、あともうちょっと時間があるようなんでね、あと一つ二つ聞いてみたいと思いますけども、まあ、彼らは今日本に来てるわけなんですけども、今はワールドツアーというか、そういう形の中の一環なんですか？ So you being here in Japan now, is this part of a world tour, an international tour? It's part of a semi-world tour.Yeah, we nearly went to Australia, but we didn't in the end. But we've been to America, we've been all through Europe. We plan to go back to America when we finish this, about a month's time. あの、他にオーストラリアも回る予定だったんですけど、そこはちょっと行けなくて、アメリカとヨーロッパだけで、またこれからアメリカに戻るそうです。ということは、アメリカにはかなり今回力を入れてるんですよね。はい、そういうことで、これからもちろんコンサートがあるわけなんですけども、来日公演の方の日程なんですけど、皆さんもご存知だと思いますけれども、この土曜日からですよね、5日、7日、渋谷クワトロということでですね、あ、今出てますか、はい、5、6、7という形でね、あるわけですね。お問い合わせの、まあ、スマッシュということになってますんで、よろしくお願いしたいと思います。さて、プレゼントをまずやってしまいましょう。こちらのちょっと、わかりますか、サイン色紙とですね、この生写真、これをセットで5名の方にですね、これは会場の方に今日来てる方にですね差し上げたいと思いますんで、最後までいていただきたいと思いますね。抽選をやりたいと思います。それからなんですけども、こちらですが、この T シャツ、なんですけども、この黒のロングスリーブのとりあえずこの T シャツなんですけど、ちょっとわかりますかな、はい、ここに、サインが、入ってます。そして、バックにもですね、サインがそれぞれ、袖のところと背中にですね、こうやってサインしたものをですねいただきました。これを5名の方に差し上げます。プレゼントはこれはあの番組見てる方、あ、こちらの方までね、どんどん申し込んでいただきたいと思います。たくさんのご応募お待ちしております。さあ、それじゃあですね、最後にですね、今回のライブは一体どんなライブになるのかの方法を伺って、ね、お別れしたいと思いますけども、
So lastly, he'd like to know what do you expect for your Japanese gigs, the gigs in Japan? Well, we're obviously really looking forward to it because we've never played here before, and it, you know, like every new thing, you know, you kind of look forward to it. So what we expect, well, we hope that we play a good gig, you know, because sometimes we play really awful ones as well, so we just hope it's good. Now, the Japanese audience has a reputation in England to be very, very quiet, and we're hoping that nobody's quiet. Well, maybe, yeah, we hope they're not as quiet. あのやっぱり自分たちも日本が何しろ初めてなんで、はい、あのすごく緊張してるんですけど、うん、できるだけあの努力して皆さんのためにいいコンサートにしたいとだけ思ってますけども、はい、であの、まあ、日本のオーディエンスというのはなかなか静かだっていう評判を聞いてるんですけど、うん、できるだけ盛り上がってくれれば、はい、ということですね、まあ、ぜひライブ行って、そしてなるべく盛り上がってですねお二人を応援してあげていただきたいと思いますけども本当に今日はどうもありがとうございました。 Thank you very much.And, そして、このですね曲をちょっと紹介していただきたいとずうずうしいことなんですけども、so, like DJ Style this song. I'd like to present the video for our song Fate Accompli and it's directed by Sophie Muller. どうもありがとうございました。 Thank you. <笑>6つの笑顔がカードになりました。そごうスマイルカード、プリペイドカードだから楽しくショッピングができるの。6つのタイプが揃ったそごうスマイルカード、笑顔を込めて送ります。You've gotten into communication with us.